Awe nos ke trese un preokupashon grandi ku ta den nos komunidat. Tur hende mi ta kere ta mak mee esaki ku ta preis di nos kasnan na Aruba, di nos terenonan i kasnan, vivienda pa e lokal i e arubiano kinanan. Nos a wak den tempu di Covid, problemanan soshal ku ta tin ora nos a sera tur e hendenan huntu den e kas. No, gobièrnu a haña nos ta habri e e e e toke de keda pa hendenan por a sali pasobra nos a haña hopi problemanan soshal. Kiko ta pasando awoke? Komo bon dunadó di trabounan den komersiante ni nos ta wak e preokupashon ku e trobe ta biniendo dilanti. Dor ku nos siudadanonan no por yega na kas, bo ta haña ku e nos tin ku biba na kas di nos mama ku nos tatanan. Alright, pero si nos mama ku nos tata tin dos, tres, kuater yu, nos tur tin ku biba ku nos parehanan den e kas ki, ku tambe ta trese problemanan soshal pasobra nos tur ta den e kas. Kiko nos ke duna awe di komprondé? Ta imposibel, imposibel pa un lokal yega na un kas awe. Tereno òf un kas, e ta imposibel. Mi no mi no di splika yun hende riba e tópiko aki, pero ta hon imposibel. Nos tur tin ku bai biba den kas. Preokupashonnan, si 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 nos studiantenan ta bai Hulanda, semper nos ta tende e tópiko aki, bo ta bai Hulanda, bo ta hasi un debe, bo tin ku bin Aruba, paga bo debe i yega na un tereno ku bo no por paga. E kasnan ta gewoon práktikamente impagabel. Kiko nos ta bisa awe? Si gobièrnu, gremionan, nos tur no sinta huntu bin ku un plan pa e pais aki, mensen, nos ta bai E pais ki di kas, vivienda, ta bai ta pa tur stranhero ku ta bin kumpra djes, binti kas ku nos ta wak kaba e ta pasando i nos arubianonan ta bai kaba den algu ku gobièrnu ta bai traha pa e pueblo di Aruba somewhere, anto nos ta bai biba den hòkinan di dos pa tres pasobra no tin manera pa nos bai yega na un kas. Ke men nos ta trese preokupashon ki awe FCCA, bankonan, association, gremionan, gobièrnu, nos tur sinta huntu i come up ku un plan Pasobra e Arubiano no ta bay un cas. Nos ta mencioné awoki cu comerciante no tin un solucion. No, nos no tin un solucion. Cu nos ta bay tin un solucion aki un aña? No. Pero si nos no pensa riba un solucion aki dies a diescinco aña, mi ta garantisa boso cu nos tur ta bay biba den hokinan traha door di gobierno y nos yun ta bay tin un tereno. Pasobra mi ke mi ke enfatisa, pa mi no papia di otro hende, pa mi papia di mi mes. Tereno erfpacht, pa mi papia riba esei, ta un tereno di gobièrnu, ku ta un tereno destiná pa e pueblo biba aden, ku nos a regalá e pueblo e tereno erfpacht aki nan pa e biba aden. Pero, pa nos no menshoná otro hende, kualke un arubiano ku tin un kas awe i e por bendele pa seishen mil òf ocho shen mil, pero ta haña un stranhero pag'é na tres mion, nos ta bai bendele. Nos ta bai bendé. I nos tur ta humano i nos tur ke e plaka ei. Ke mi no ta bai papia otro hende, si ami wòrdu ofresí dos biaha un bedrag pa algu mi ke bende, mi tambe ta bai tum'é. Ke mende ta lógiko ku nos ta bendiendo, pero e tereno erfpacht eigenlijk ta ta pa e pueblo di Aruba. Solushon mi no tin, pero nos tin ku sinta ku nele pasobra e tereno erfpacht wou eigendom ta di bo ta hasié, pero si tur e tereno erfpacht wòrdu bendí ku tur hende internashonal i no ta Aruba, e ta wòrdu pasá tur kaminda na mundu. Nos no atendé ku nele, djes djesinku aña mi ta bai bisa henter e pueblo aki, bo sa kòrda ora nos ta trese tópiko aki. Nos tin ku atendé ku ne awoki, pasobra Aruba sí no tin tereno ku nos por move bai den un sekshon barata. Nos no tin e sekshonnan na Aruba, nos terenonan ta limitá, nos tin un tiki tereno ku nos ta dunando na e pueblo, pero e no ta un sekreto, mi ta kere hende no ke papia riba dje, e no ta un sekreto ku e no ta di nos lokalnan mas. I pronto nos ta bai biba den e kasnan ku gobièrnu di buta pa nos di dos pa tres meter, pasobra nos no por paga e preis aktual.